nije ljepota. Ovo su sve naše proizvodnje. On izvozi po cijeloj Austriji, Njemačkoj, pa cijeloj Evropi on izvodi naše proizvodnje. Pogluho, bilo jeste ovdje lijepo, jeste ovo dobro. Lako, sine. Viđaj, naša Vegeta. Pa stvarno nema ništa bolje nego naša Vegeta. Argeta. Sve različite ukus imaš ovdje. A neka, znaš šta, ja ću poniti isto ovdje jedan paket. Gledaj, naš gulaš, ti njega najviše voliš. Kako znaš šta ja volim? Ponići ovaj paket isto. Ponesi, nije problem. Was machen hier? Gledaj, komšije Jusuf ovdje. Sici je najveća, pa znaš gdje je dobro. Ja, Nachbar! Du arbeiten hier diese Lager od naše proizvodnja. Wie du siehst, arbeite ich hier. Wieso? Du Chef, aber hier Arbeit machen. Warum? Weißt du, Nachbar, ich bekomme was gratis. Komm, ich zeig's dir mal. Hi, Davidi. Hier ist das beste Stück. Hier gibt's Fleisch. Komm mit. Pa znaš ti, samo meso, suho meso. Znaš ti šta je dobro? Alles darf ich mitnehmen. Die Grillsaison ist eröffnet. Znaš šta, nisam došao radi tebe, Cicio jedna, samo gdje je džabe, tu si ti prvi. Hajde, čus. Aber Nachbar, komm ja ja nicht, dass du ein Stückchen willst von mir, okay? Oj, šećer naš, pa znaš kako je lijepo, gdje pogledaj. Pa dobro, znam da je naš šećer. Oj, vidiš šta sam vidjela, hajde požur, hajde lazvamo. Oj. Eto me, šta je sada? Ja moram ponijeti ovdje ovaj paket brašna. Pa dobro, ponesi, naprav nam pitu. Više ne vodim te nigdje, idemo kući. Ma i ne moraš, ne interesno, ja sam se podmirila.